يكوا بايلا لو بلو الداين تسيبلو kilma isi moyi na kilman simi sorbas alando kayno to dain berato karinge tiri sogari akongo marang dubat yey tarikha gena do duya na dokki ato do gisingan min ki bor jamungi do gisingan min duo duo es bor jamu bungel usus lomfe ilala sungalu lafiya na do keng sadaja tawngere na jonna bulong na kwakila aldo tari illage ba asam bor jamu kamuwal dok sinkan men dok ay gangi lomfe do kiyen si kiyen uzon tarasfia idin na teringe endalam bela ato nama kibere diwo kainga nama dok ututunga kain asang kabo namas gutfale kain sayino fogo bolbol do al tirigin kwale na logisi kam men asoy barakatta to na dai tuskela jago nama dok dai sayino fa kain dok duo na dok sudanin den dorol jo kwang den dara kwale namaro kato namaro wera fago asando den do fago sayino fojola kiborai na barbatai bange tirik namaro kainga. Kilma si surbas kainga namakwel asang sayino fo bolbolsi ngwaye al dura tirigin kwan den tabu wala ka gen darale ke na namado kwel alando yesi kinga asayin kwa sudan dio kwa skawle na wanyo wanyo kawe na kigal kwa ketang asa sunga kain nege kwa kiure na dogis kain daing borulegis derfai na kawigi na nge dogis kain tonga kuye na perre kawe na kain ala kain ko yonga kain ko ato namas kwa kawle na sudan nyet jawla sinna wanyo wanyo fia ato na makaina ina gyada amma kai asangal kurinsi nyeddin kayngol nama kurinsi wo lezi korun di konsi nan bitane ker ela nan korun aldo jengale kenga na sa de nyisila ke namara dora ke na ro kwa ke no wurkal de alamba kuro ji fogo balbal al tirigin ni kwala janji din gerren kay al kwa kayna ato kele no wurnan kalde jarna al duya al kwa kay sudan dorol den kwa kay naro kikila kwang kirgiyasi alang tare ta wunjong na kwa batkelan na do ingis longala en kawarila na do kwa kay na do galal do tirigin ni kwala kay no kurum nama do kay no kikila kwa kanyindia alang tare ta wunjong din do kay yin no manando se kidik mo se din suru jawle nama do se din bere kam din jarrange la ji jura san kwa jor kwanta bum kilman si min zurbase tuske ko algis dien lole bari wa ton ngis babo alanga litinda en burum ken trinyan kirsingo ala kolunas so king oring na ala ko nyeddin tawro kurul alang imborum kirsingol na alang kuring apako jelanga ko le kabe na ko kitikani ala ko kitgena na julo kirlo ko ageba alang kuring dien no dai ki ala ko kitkana udusulsi me ayenga tamanzi kay nakabum songos ko ngana in kin kwasi ker ala ki kuring itkanne ala kwasi iru dayam borudio min al kido kay kana mang le atona den doro kuina pakenga na al kay mburu ngozi kundi na ko mburu ngode kayna kwela lan se dayam borusi ki kuring ker gi kergi ala in duldingin ko kwela alan kikeje ada kolda o bidul wala kolda o winden to bunga zakunge in usi na kelena kortum dio tulet kare na ele pule kare na ngange al kwela sang in kurun zinyet gaingul na mangena borunto bo apa gozi kurre na tumna eres kare na tumna kaye kidan sabaki ala haraka uje sere suran ko kan in coming in duosi sijinga la kaeba alba kembar nan tonge na au na lotu lele kaye ala kwela balance jingai awle nama diem baras kele na dokaye nama do diem baras tokenga bule nama do jundi nama do diem bara kele na burhan gari nama do kaye nama do tokenga bule ato na tokenga kidgena ko aba inkalanga surin soronga ala entare sikawe nena lomba entare al kola ko alang burun ken siada sikane na entare sikal. Kin ko ala tsa tawra kayin na kikin ko ang udonga kidle kawe alang kuringsi in yendonga ke al inkrio ko تغيير kwa ki al haraka je ser kwa kan kikien anias kaimba donga suras kaimba idingu nakin kwa yendi ndari asa kunge bas kolde iske niki ala kwa kana haraka je ser Sudan kwa kan min aya au na den sabas kan na ki in tare kwa keral gi yene kiyosi Darfur kiure na Jabal Nu ki kiure na donga sur benzi. Donga dan sura zakayin in zikayin amang. Donga sur benzi yaran nama kai ngene duzi kingo den domon kai wala den jaran kai nama dilla kai sayno fojola jid duwel la jang al kala kwale jang al Sudan den dorol den kwale jang ale ta jama mi alin ko nakki den dali girsi jidin jarran kai kin kwale in dole skel jami na bi al ko ket bang al kin kwale kai nyeddi ko akin nal kana faali non kurno ko yonya ko nyidi bi ko lalan asan bi gairan ba. Asogos amin jig don ani yen jarba sarandur pogo bolzi don ani na mai bundigi nas ko kizi kalawa asa kien dola na kien banga na kien si yang ko nge na ko kizi kala auren kawe na se hospital ke jam masalum fi irto na ka kirki na awlegam jam in kolle na ila ko bo kumungeli do na bor long visit lulla fiya na dem bu tullen na nagal rini den kel malek na nagal wo dem borsi bawnas lolula le kere alun den yal faksi kima tokay bo bol wozi buina yani wasi ngindi na kige don so wala skadi maram wela sa mo ki sense intare al in yelo na indirim ba long na rito kuntare no maram kwa don kergel kawe ki kalum si al boru der son sa jawla namang Jabal Nuba ko boru ere namang serging ere namang inder no keleba mi al kwasis madda skele nas kay nas kwasi mawala na dolas kunya papi na kwadi na kuseli na kwadi kilmale kumurale keridi na bagila doktora dolle Jabal Nuba ere yani tirugile undu ladde na dola duru diyo ben keridi na kurangera bagila nindo na dan boru do na kwasi kisu na loto ko nak kwa kamera le bala yeme ki solong o biro bagile nyet kwa nyet kirsumuli nu no marang in uzi hasi in sijawla na kwa Sudan dio nyet kien ko loto kay nama se ki ku kwa nama kele ne kisimu na ki na man kwa ino sen uzi kaymo marang den jeng wal indiling iding na ki kwa songwan den jeng indiling na kin kwa ke min torle dien jeng bagi pia kya ase nama kwa kele kin tawranga kiwo kwa dola kele tawranga kiwo kwa musi inkiwe kin Senegal nyenge kin ayanga nyenge aso zongo kin kwa yanti kiasi ados pie kare na nama inuzi al ka sa kwa se kwa kuldan sorkare na nama kwele lang iniri je na iniral je na lumbal ki kwele lang kabum warga lang kin kwa se kundi ba bara kin kwa ase ya yenda ka kire ke bari ngani zikai nang. Jadi kawala sang ngwa bi kwa kai na uto sura kabe inal daim bara ko ani yenge al tirigin kwa yana uto sura kabe na ayanga kina kere marang majirse fala ko ruwa nabi indorale ato albera ala doral be gabiru asan na kwa se doral bana wonyo ba alan kin kwa alan bajir fala ko na yana ko na ko fala barangan na kide wonyo aya aiba kayala bi se junde na wara na tille wara bago ba na alan asan nun indose bayran ka nin kin kwa utusula ka yo. Taban in uwe karael mawaran abes duo abes duo san irsi jiu abes duo tato pie pie asan jarma pie wala si nama tan o pie abes is pie bas in jiu ki sense in dual pie spe nama maran kwa yani warnyat askiyo ba nama skin duo kwa ki pie sing reading nama kel na school in kiyo ya chudana nyat in kiyo in wal ze duo kwa se reading al pie spe na kia sing ngara na dia sing pui na kagas pie kalda ki min na kai na imburu ye don akani na kin kofta guru na ken baki pia maranga se kiyosi na mako akele. Jil jidid keri nama kele na kawu na kumene upi nama nyet don to kenga al kwela sen indu se garen ka danjel fak kenga si jak danjel fak jak beleng ken ko en wal ay kira al intoxic karanga na uzi karanga na den isle babu dok ya ya kira la ko ki yanzi kariya na u sudan na nyedin du na sudan na inerin kera ki ko ba nyedis barkandi dionin ke so tabu kwale e la ngere kele tielba na bara kwel ken kwa e gerte des ken duoza erdon ke ni ta jemba kurumban erkenen kira duos du kurur ke ndiga muski bisara ja kurumban bisara kin ma ko la ki bisara ka albata ardon ke alia ma ko kulzi ke nsen ko enan ya ki den mutare kawengi na albel kwa nyet na ko nan kagil in uje sen ta skala kwa nyet. Nama didi tare kwa kedal al trijin ni kwaye na aru sula kabe na bi al tigal kwa ked bang azal ki bisara bang ye diyan tare nyet loto lu voilà. Dan tare nyet togi yani babara yeng beringa kabe ni ki gal ki kongaska marang da ngiri ba tok biri ki yanzi palas kan je wala yanzi palas kan je ba so kenan el na fawo na kiri na nyet loto kong ay longalan ay eng ni ki yanzi kiri na zo gi ngun kala kamen ni ki de ngun kala kamen na ma se de tok le kong na se ngula te ska. Kidi kasbas long ala yenge al kunde alang bajirsi felak de kure wala felak o kure ni na biye de mutu kamin. Felak o kure. Ni ene na ma dogul long ken kwa zo kana bagiba na jar na dila na inga mayram ban din jwa fogo balbal biya tirejin ni kwala bang kwa kai al tirejin ni kwa kai alal wutusul kabe na diyel lage na nama kenga na songo kamye nama wala lingi kamye nama ye na kala na ke wonde da ndonga kai na ato ke la kwa ile do sedem kai na kana na kikin kwa na kidiyan dale kirsinga alang intare se tabun zikiyon na ji ato jamen warga singwa illa belasi bi ala wolba bi diyan tare illa long allukin sudan dara jore kwaje ala bolba ala to jammo mi anin kwaje do ala bolba wala ba kike kin kwa diyan kai na wori kini in kin kwa ala bolba diyan tare. Tabu kwanta hum dinjingo tarase ki si dal si kunga min aye firinga au na isle wala aule asa kunga na dain bera irkagi alin kiri harka ojeste Sudan ki dain bele bata biri in kwa ki kin kwase alambas kayimo asan kayimo ki al dain udo sulka bana tawra kuro ina kuro balan kel na kona kero na makel torik na kel na kikin kwang sedeble kong alang kikien idle ka gonos kong asur ko yuna na buru toble kong ki kin kwanse idin kawla alang kin kwase dain borun den kurun le karang na makel na kurin diwo wala kurin tulle itremmen ka ala idealang borun kwase nyetti mara alang ki kin kwan dien wun kuro alien dien kurin ko she ko ngena kurin idi ko bala dulin ko bagivi ne yen ki garan si dulin ko si udon ki doru kawe ni ki ngogi kiuriala Darfur kan ala dien kurin sia ko elba kin kwa dinga ala kenge na daile kurul na harako je shere sura le kurul na kenge na kikin kwa ko ngasor kay na songo ngakani na kamme na tonga kan tonga ngakani na tonga le kungul na boru ngakani ale kenge na kilnye ne kenye kiki yen gergel illa zikindel na yen dien der idingi alan kiyol na kutinga ngeri kongo na ki lan der idingi alan it kero asan borosi kurin it kel alan boru kutum. Marra yang dia le kwa ne ke na torga ke balan alan der kero kwa kai na dok edi de ma pare kai na dok tirjin nin kwa lage da su kwa dien kariyar kwa sunwa kai na kila kwa bas longala ye aldok kiyen se de bale dokal ke firinga ke na do ki ken kwa ngaraki na ida lo bar kwa nyadi ngi ala awu da sula gabe. Dimbere tarase tirinyin le tirinyin kergelge kidan tirinyin kikila kwa tirinyin toy kin kwa songa ke na doksi gudo sulu ke kwa ala jabal nuba ke na kwa le ni lazar ke na doki non kwa lo kala Darfur dio ke ala yenge nas dain tirinyin le tirinyin kiwe yen dain som kuinye dain som but kawe so arikera ke batirinya kwa ke imbala ki haraka uje serio Sudan sika haraka uje serio Sudan al enga. Kin kwa nyet ala sa tirinya kergel kin kwala Jabal Nuba kin kwala Nil Azraq kin na kin kwa roga tirinya kwa gala ine Darfur dio kin minni minawe kin kwa haraka jeshi Sudan minni minawe na man adli musawa kin nyet haraka jeshi Sudan kin majirage na dele gut kawe na udonga kawe alwa kawre lalang ila tarisi kal al haraka jeshi Sudan beleng al den kurin ka kiri kun wasan borusi soko tebu kwale longa to lenga le fago na makenga na dien kongan jo ke kwala kwa si boru kirie loto kae na to ke ne kila kwa ankersinga. Bi kwa nyeding imberingi al wala zabaran al Bashir ne wala fal kuro nan tana kerera nan fal kuro bi ken kwa al gela lingi kamme wala ne na bi be zabuna wuto sulo do ba na ye do kwa ke tingal diel le kay na jinya mali nge al kien na kien biro ka be na kien la tare ka na serba ko kay bi jundi ba tille alang do to be na stare to umbari na kikin suran den do jo kwa loto be na alang kwa kina la sakai idin na jenga kina la sakai kurin al dien kurin jenga ni yenge al den buru kwa se kal die sunga al yenge na yenge al kwanta moge al kuringa pa la kwel alang yansi jonna tumna jengi wala alangal fu na manye na inyal kwanta mu ye na in kwa yal foran den al foran die lomve kal udba alan to ben alan kin kwa fal baran. Taras jilong ke insa bangere ne dinjing ro bat tarase kiki kin kwang idin hun donga to kamba idin na ala Bashir si kel al kwanye toro kuruna Bashir si toro karul idile in kwa e dan joro siasan kago wala ka dan trinya siasan kago na kin kwange la ye nama kangarin alba kangarin na ngange al erkenen kero ko atakhir kwa na yenkele na kungul ko takhirin dio si kyal kagilo kumuna kwa kila dio ke menyet kila gela Kurtum kwa ndola ke na Kurtum dio ke na kwa askar ngaba Darfur kwa si kas enga kwa nin ko kwa durungala ke kwa burungala ke askar ngaba kwa askar ngaba Jabal Nuba kwa e kidongon karin ke na kunye kwa askar ngaba kwa Nil Azraq kwa nuwas ke imbalan kamana dien dio al ki mianga ko ngene ke alafa ko nge na dok kwa ala yenge ala kwa si ko nge inanas ametinkin ala kwa ke yenge asa ke wayenga Darfur si na Jabal Nuban si yeng tar testes kawe kwa si ninin kawe na kwa kin kamala na kin lela na kin wuri ngon ninin kawe na kwa si tonga aisin kuye yenge dok na kikin go tagir kwa loto kawi al ko la lamboru si kergir ki dan jawrin al kawre idin kawre na kin kwa go tagir kwa yeng ki hamitin loto kawi na ki Burhanin loto kawi al ko la singis ki ngosi boru kofol ki akundul bediele idin wunna ki har ka wajir restaurant kwa inkan asan borusi kurin diwo ke. Atagis ku fulwa ga bai Kiyosi aisin kofol ki borusi ki kan nas kofel duwa ke balgis kiyosi boru jofel ki kan ko. Bi ki kas bofel borusi na ato kin sudan del dor kwa kai da bi bai zan uto sul babu na kwai kam na kin yenge ala kwai la ala na asa wurkal de na kila kwasi kila kwanta moge al illa kai na wanyo kai na yenge na kwai asan boru kai ngal da bi ato da sebe na kin uto sul donga bai. Ki udo sul si do akaro ba tabu kwanta mu asan jalon udo sul si do akaro ba na manin intin butte ko el nas agingi na manin la kai kwa kidala ki kwela lang yang se kim na kelal na tabun kiyo na jumba jumba le kiyol na mala udo sulse doga idi nguna ki kalonse in borunde en tare na kin kwala in borusis kergidi min ayanga wayana osin den tabun le atto bakke na ke kwa kundu na alang abojo kungul alang kongoloto kay na mas kwase boda aran do kilul nan ki kwa Addis Ababa kungul alang do kis kongoloto kay na mas kwase boda aran do kilul idi munes ki kalon kin kwa kidala hage ba alang si inkine da in tirija da ki kwela san in borusi ki ke tabun kare wala kuri da ki kwela san ki ke in borusi tabun kudo amang Burhan ide dio akeba na Hamitin ide dio akemba ki koshi aska imba ki qota ghair kwang wala gal ki qota manin kwang kien konning marang abang yeng ki Hamitin na ki Burhanin loto kawina kien kwang sur kawina koroloto kabiyo ki di burjo mungini ki ngakamba. Orai mai ka wala sai wa indo de belas kala bi al ko bang suran daraja kwan den tabu ke tabu. Bi kinkwasi kikien jirbu wala sorbay wala bi tare dien baw na kinkwa dien kawai dina in duwen bele ye bani ta duwara kawar uto susi duwara kawar bele illa ning isin ning bam appa bawi le anama marran ke kwan kongal na sku don tabu. Donc an dunya rosi kisenze kize des longal reitongin tare na kaw marang yang sir bugi kan kisenze idi na kwa yang okora ka gi na man yenge na indu kamala sakya na yang na sen na sen bari ang kwa bile na undu le di na man ye na skwa sa dorini kin kwa kilo don kan ni na di wol yang kaw na man kia to ngule ka wodo kisenze udo songwa kan di le kagila inze akawar baba mara mara ba jije na tara jaw na du kwel ala ngis enes nyingi an jawra mi wal du ngula ngis nyingi a ama du kenes nyingi ala ke tare ba elasi ba joyi e ki erkene gera kurdo kenes kurro ke na gori ke gel nas ki udon se ki rimbi a ki ba kwel iti kin kwa tabangi nya ba so bari ngas ke ni ki alang jele bari ngas kinzi e kabung ainen ka ile nas ki sek sek ka na ki ke bon na gara na ki ke bon na ju ai mbuzi bari ngas njabo na kin kwa ki tara ki kon ni ki gen se to kwa le no ko na to telefon ko na insi kwa bi ay bole lang ay e na ma singa al kwel lang ni ngeng ille na ski bari mar amem kwa ki bari ni kwa so an ko sa ki na ma ele na kwel balang kwa ko sa na ma tay mu idi ni na ki ti kan ni ki bam bute kan ni na ma sing kiu. Ka ki bi gora sa ywa yen kin al kurina sa keidi ale njenga ge na jenga kurina asa yen kaina dele kaina na karla sang du ka na kwa se kanya na kwa ho ga kanya wala gi bi kanya ene yenga ge kikien al uton dia kaina dele na dele na tafiken benga wala na kwa surere ba alang araba alang latare alang yen na asabu ur electric sai marrang asa kollen sibai namas mada bi bangi sai bolaram du beldel wala yenge du bolaram du kelela idi nagi sen koy asaba electric sai alo kuri lai al yeyi alan kwanta bu na nama illala ba kikiyan kanin abun binin babun na illala kikiyan bangis ber. Yen taban kalanga sigi yen udon jitiya kawe na maran duo ari eri jitiya abagi nunes nyame je eri jitiya taka di eri la jolle la nyo anyan jaw ko ba beng nasi na maki yang si ki tiskar gidi yani yen ki tawra corona kwa si sen kwa tawra koro na nye tawra corona kwa dan bere kele kamme nama yen kalanga si yen ali udon jitiya kawe nama akwele ba nama kwele lan dargan digle kay ya dargan apu ko ngada kin kwele lan itkan are kwa dan kwa bere kabung are kwa lan yang zero si kullunos kwa kerna kel are kwa alan in usis ku kilki kergi ye nama inkeli algis ki biye kanya ina ko nge ba na bi kesi ilole lan domba almus bi dimba ne ki di na ki ingisa me kwa nyet akwele balan kaldaga kay nas bursi kergi de idina yen di ubas ki wayri na udon tulan kin jas kalanga ba udon sek segin borusi asen teseska asen durseke na san. Galbi biana bunga kwa ga na torosi abasin jamin alji toro yang yani kiki ban karaburo. Ban karaburo. E ko kam aba toro ta jamin al toro jamin ye al bade kun janji toro ye bara bas jamin ji toro yang. Al toro. Al la toro bas yuwa al toro. Al toro. Bi nama ila ko al asu wa sun da zikri ba marran aba kaza bas don bas lonna al sibundi alan yen innan ge kanna kidiyen kilman kidiyen baj kaza bas don ta kaira kan yalma. Kan yalma yin kalanga si idina kwa nyedda sor kai ari atto nas kwa sen kwa to burtare ngara je ba ayi lole la boba an kiyal ba e kalanga si ba bara kwele lan kagile lay ki kumel za wala kumel ba ki nam di ngara kumum kiya ko basan kumu mara ba kwele lan yezi kagi da u kene ki kwele ka e jado kwa ni nyetto ko na do to burtare ngaje ba jado sor dok na nyettare ngake ba elay boru tara pe ba wala yang songo ngos ndul ba di mboro ba kele na ngale ki sense ki ngwase e lan kwele lan karre lan kagi ye ni ngi maran ki sense al kwa ngi dan so kerele na ka wala ngi war bortu e kwa kele lan nyet al pal kay kwa kay na longa kernal do tawro kuru ki ben kam ngasam banyi bi al diyo ba ba asam banyi ki ken songo nga na banyi sina kin kwa do ase balum sina kwa bu commune na loto kay na do e wubure kwele san lo lakal ine wele lang e kira dika di ga di di tini ko ulunas kela kwa sis do ndo a ko barna bial bay na banyi na bolum e bial pa bay kin kwa banyi ki songo na kas banyi. Ke ekran ke ngwa kal ngasingal ye udon jitian kawe nama kweli balan ki kayne yang zikir wo nama ele ngune ki kayne kanne nama kwela keze karre yan ka gilal ki ko nizi kai wala ka kirila kan wala ka kira kan ba nama ki kien iti kanne marang so ta bu kwale bumoni ni ki tawro kuro na kayan kwa zaka gile nama kalitino sa ngal alan kai usina marang ninka udo dia kai nama skin abaski na nama ko na kala udo dia kai ngal ye kwa don tiga kwa se ko nge na giza na songo kulle na kwa dia se tar kien tar ngale kurre na kaska kien si na maki kulle na se ka nyet na dia lole ni kawi na mali ya se par ka na ma ela na ko bala ka kimrai na ka wala yimu sai na fa ko bro ato ken kwa atan kawri alang Sudan jaro jo kwa si kudun don akai nabiya sau da sun don akai dielle buel ken kwase alang asan alang kiki an kalolo bago. Tabu kon tabun kidan doran kuraya sakunga na asakunga ayenga songa askan alin tare sikau kenya bana toiba ina lombal khota ir kwa kangal si kolda iska na kella qiyadan tabun kara na kirsingo na kien kwa kida kalngin dia bala yengena tarika ki ala udusul si irkagi na tawra kuro na in kwa ki al in kuringin den kurbon kwa kan na kwa san in kurin si kayingo la to al ker keringa kan ba kikin kwa ndo banker na mangogi nas yeng in kiwo kin kwa kiwo se algi ritule ngune kere na yenga se doksi bormo kidle kare ala ye kayan bormo le akeba tabu kwa tabu induo in kwa yeng al ila in kere asan in berusi kofol na al kwela duo se aba toroi na toro jo alam bay ero ki kwela san duo la se ale toro dok asan in kwa ji al toro ja wala ji al kuyong jam na mai kiwo se ero na ma ken na ma nin ko na ten ide ka ko alang se ki ki kinga ka wala san toro duo si ngwa toro bi min mis yesi al borana wuto sulo baba kama yesi duo ale toro se mbal toro ki bawla sene na kata biya na bero na do den tin la ba ba ala yesi fal barang na ato kin ko na kurun na kidien dorol ila kurun na na ko kurin na bi ato kayan gisa min kin ko kikien boel alang atan kin ko si kawrin alang ngana don ko bi kigiyen bola san ay bo kigiyen alang kalore bare kigiyen bakke ina ko kama tare der kama na bena ber kigiyen aker in der ya aker ba ayenga wena tamasi bena ber wala wena tisis bena ber me kidala sungat bay in der aker ba na sin kinile songo in kama aba alang koroja ba alang ge bursongati nama la koroja ba ne malolla ale alang jago sulum songa geringo alkin ko en kam alang ki kolda is sulum ringo mas boru kelal boru ye den tari ki ruwaiba boru den tari songa kwel ko adinga ke nan ka kiol namas kumena kare na ko adinga ke na asinga kumeba na tabun kan alang ki en tari kan ki ko kit kan sa kumelba na tari ka oke ayanga tonga idi mun ki kalon se kin ko ade sare in boru den kuring jurungo kirlo ko ale koro na dok borun ko ale ela dok songa singo asan teste zeng idi na ko ala wum ala boru dio kay al khurtum dio kay ki en joronga kay ngosi ines yueba kin ko al udonga jitonga kawe marra na yuezi ka ngena ka embelesi amin ka ngena ka embelesi amin aza khurtum dio ko anya tawra kurul ko amin Darfur abonga na wuonga nungo skabe naskin ko ase la kare de aliyen khurtum dio kay marang ki ayenga niyakela ayenga wena sabe na ayenga wena tamman ala Darfur dio way na juy na kwa tonga ko yenga le kay dote bir khurtum makoroba ala se korokos tok baw na en ko asan ki Darfur ke was kare wala asan ko junuba jabal nuba ko ase kare imbere yare ki it senam te gi janina yawi induota dok in kwa al yeng kwa kitge ala ko la san ki ngudo mas ki ngon amman bi kwa kit bang na bola san in kurinzi beingo na juringo kurla juringo kilo ko ale in kurinzi babung na borun kwa bani dok bi kikin kwa hamboba ala yenge na kwa se Darfur kirie na ala kwa se jabal nuba ko imba min dok al bol ala juro apa it boro na duote bir tare ngala jeba wala reyala jeba na mani juringo kirlo kwa se kurojungo na ki bingo se in kurin kania kurin ki Darfur Kwa wayenga ayenga sa wayena sabes ki na dota birre ya nyaba na kwa batonga ko yalle ki na kuiladi na dor diel na dolas kusera al nunga ke balan kamal dola na nyanga to ya kerre kusera na ojanga ke dota birre al basanga nyingi borungo kin kerrele adi Saudiya janni, adi Iran janni, adi Iraq janni, adi Iran janni, adi Qatar janni kimbo biro ma Kurtum dio bangna bandina ki longale ba ki ala Darfur kan yusidok ato kin ko ato kin di bara ki longale. Ato kin ko di senam to ato kin ko al sudan den tinida ba alang kwadelle uton sane kawal na do kidik al do jorong cikin ko alamba ber na alamba ber ki kwayen kamiya ina tin der den tin matsing in kurize wa gaira ngafi ba marran asan gutare ki jurba kasin gilon alam bela na bi asan guto sula bai na kin kwa sudan den dor jon kwa al kwa yenge ala shap ne den ko ala kikien do to be achato na tuto gaira ba. Din bere terase marakasi ingis long ki ala ko ke nastarese ayengas kay nas kunga alang yenda ele ke alang ki diele akoba ki yengasi ki kan nastare kulngi namang yena ngato intille ka ugul wala inselem le ka ugul al tawra koredia kin kwasi adi du na bora tiyo ba Kurtum diyo yen tawra koredi ba yengasi as kayme ba al Darfur kwa kusela, as kayme ba al Jabal Nuba kwa kusela, as kayme ba al Darfur diyo kwa kinala kwa sas kanyinde borungo kerngale borungo fatam kwa le as as kayme ba namasi ato kayme ala Kurtum diyo kinindale ji Darfur ke balan kammal nama tawra. Kinindale ji erike inna kamera al sakwasi al kwasi sauran fi akenga ba alan kwa kagila na telefon kenga asan kwa sauran ka akenga ba kwa ke wuto ani ko banyet baw na duwa ka ba bi selo ila lo bay lom belo bas ini bayra ba. Ele to ya. To kya zan kawa ma. Ele to ya. Kilma songa to kenga maranki ya zikriya palas kan di ba exam do kan ile esi bu ni zibale marang erdike ne tezi yidia na mantore gal junubi ngere der kya kirgo koro da boru da fo ala ko al junub ko kirwe na al kalte na al gira ka akoro kiza nin kan ni nan kela ko kir na do kay baranga ge nan ko dillo ge ne ki na ila jabal nu baro ko kirwe kin ko ro kurul ba ala nga angal ko al simale ke o kurul ba angal al jabal nu ko kalde ala nguru kuros dole zikirwe na ko le nga kuyele do akurul ba na abaga gina da Darfur digli kido al jabal Nubu kwazi kallen do kido tawra kurba ala yin kwa al kila kwazi kiyo ne in na matare ne ki in kwa alan in alan ke tiri ga idin na der ba kwa kuseli na kwa kili na kanya na borzu kundia na dole gine gira ka ba ayanga ni le asi mine in der balan dole kam ninge na soma ke balan dien dele gira ka alan dele kukal ba dole gine oro kunye yani borwal kwa dele dole oro kunye ake ba le boru dai kina men kwa kiddere ala emba aman dere ha dere ne dar ko burus kuwa ne ne jabal nuba ngere ne ne timale ere inni basan kwa kan koyon wala soma nama inni alan utka ne kel nesteseska yani soma nda soma gin daben ga erkerle kwa se kabaye ne skawde ne ittiti yani kwa se sur kirgol er jegila tori kwa asa sudana surun kirguna kin ayale are pare ne jegila are diyo ne jegila yani du barasas ben majel dikko yang ye karan disi kadar on wala jel pokwa jang alan urun na jo sursi ne aska mewa abu u enga ay do na kay na abis le kawi jegila al guzi kawnge era dem bara ira bokko na bera ne ro gina kaw kan hum dan na sur idin ki mo yen kalnga al boru indi ngedding na sursi alan kana ne ba na kila udon al kawe ki ko ba idin kawe alan yen boru di sos mumul amangi in wuzi kul kiri yawan jegile kin ko bas piye kawe makel na kele dar ko piye ker kan na junu suran kele piye ker kan na e gira kele piye ker kan tori minna ka. Din do mon kay lole alan gestana fi alan bitana giski kin ko fiya kon. E na kidan do mon kwel asan kin ko asan kam min dan goror jegile al koro e titi basan kam min al ato boro na sar boro dan tina saki kam min bo kurel ngini ki sense no mu kumene kay mu wal ki kwela lan ka sen agene ko sa te mun kere nama an kin ko kula lan dan sor ere kare nama erke ne mberen ay alan derke nalan derke ay derke ne ki as yibe di mu ki sense don akani udon son wa gana di ki wine ki kon ki bien na ndog nin kono ko nes bo ay long ran ere lan kaga na erkerle asan in jalom yani kin ko al ketkele longa ken ala nyetkele ne ide kul ne masan ko ay hay gi ki asa kalngi ba walakin lo da ngasan ni manga undulingi aska ba. Maran ji jel ko sen do kesi Jabal Nuba gisi ni ne nin kawe ne 15 ni majel ni ji al Dar Por jen do kesi do gisi ni ne nin kawe ni ki uro kela be sur kawe ne sur ki kawungi a gis kawe kela ji kursi be irin ki kesa eto bala en kwala ndo boringa ko kela jure ngal kene ni kuru ki ken keni abasen ko ay al bidu benna boringa bo muna kin boringa be ki kan sur ko zel inni yani na dawla ne tipingi dina dawla si kengere lama kinja ko do nagar ko kay na ko ele balan dam boru irije idina yen ki mudo nga dam boru dio ko ne ki boru musu dume nama kin ko ase kal boringa kanya kin ko ase boringa kanya na tribule kanya nama ki men ko san ay kira ka yen basen ko kelal diu na kin ko tan boringa kira kanya nama derge na sina ninzung asiramba asina sa onga tamantar sina sa onga wayena tamanzi onga na junmu sudani wayena auzi onga na abayan kwasan arziki bari ga ki sen se ban ki kan na kusel na perrakin dilin na kai na kwan dawla le kan na buruzi tikundi na kwa kinal al kwele ina lingis kwa gas kinas kusele masirin buru kinas kusel ene kingwa ene kayan ko ro ko kira ko ile usuben boru na zikina kusel namis kesi boru iti kawe na dargis kor kanya kami al bik tulle bang na kin tulle ngala ke wakina ko dilloge biel ken ko bang ening nos kesi so kanya ko fatang al iqu be kien surna delen ko le kina men ko alan music kare na dirrin kai ka un ya zikinin ko ya ato ari bai na ko ani gibi ko na asan boru si bai man songwa atay songwa kani idina dodo kera kam al boru al Saudiya na Amarat kariya na Misr kariya al songwa kela na kin kwal kurila kai jenga kina kurila kai na yanzu kaniya kiki al bayna na diyen ki jonga bo asan tarin araba mangi karaba alangi songwa ki sede duwa kaniya ba ala galbera do kiyen kisol kwaje do bora arango bino ki songwa si idingan kai baye wala ariyan songwa kaniya songwa ki ko songwa ala ko idin ki songwa kiskai ada gel na jigire ide sumbuko skai sumbuko tullenga boru wala nyet badai boru kai ada nino yi na ko na dai boru kai ada borage na dai boru kai ada yolalan so na ya margala jaw ay mara kila de no wa kai ba na kurin illa kana kinsi nyet den juna na kwa kirna si don waja na de na kin baye na kin de kin bormo seni ali yangina asa kin jean den kurese kai ne sen kamya ala bundi bai kela songwa kan ne na puta daw se de na kuiti idi na sen kala do asa do jean faal kai na kwan den do kere na yen kola asan nan kandon ala nyange na kwanta mo kini atambara ki kurro na ketaki ki kurroi atalke do ke Kimale maram bay yen kwela sen ki kurro ke ken nama yang azis ko akela nas kanyi ya pal na kayan ko ba na kela ko ba pal kele du al ye idi joke ba el bay iru ko kila allan ko ile go bay lay bay iru idi na ye ba idin ere alan den le ke al de le bora am alan den kuro le ke ya sai de na so am ki nam sen min ken son wasi kela ko el ba ki son wa ki ngena da surun do kai bay bondi bat kiyaze na ikira bikal ken boro kan butu mona ken boro le kiyaze bondi ki annin ki ay en do kwa bi kiken iri tafe ngara biyan ba iri na biyan gisho bame al wala ga madni madan gisho bam wala ga gisho bam iri na banake kila kwambo na kadra no gidi bi kila kwa gidi bo iri na bi kwa kila bambala wuto su ala wuto su baba bi imba asan utare ke joro ba ki kila kwa na arike mar manangi zuwa ki giza kame ba wala giza kan ba iri na skwa kai ne kuzi amma giza kame ba lor kila kwa joro kana ka ba wor kila kwa ko ala foto kuzi ko mar man bela jendel ba ki kingwa iri ko ngo bal ki kwelang ye songo kane ki zu ko da mbori na nyet songo alba nyet po ga na dengir kilo nama idi na yen kin kwa sina bari kane nama ki kwela sen kwa ki teranga sa kai ne in derar kero al dan tongi kela ko balan bu na spa na tar ye jebdi nama kane na sen kwa in real ki kiazi agi kiazi bonde amma kwa karan kundul na tar jiu ko bidiya basen illa son urro na ki girza ka bomba amma girza kama ko balon nyal duro wage al kwa anka wagana kaba in uzi awrus nin jiwi na jizi kin ma to kay ba jijalom se e kan faldo kan kiunus kwa kwa kin kwale nin kuzi ina yene nin kallena ko kurka gele na insi kam bidiyen jong nin kidu alanga e ki jong na ki kwa plan sor kerel ari jigre tele fir do bere rama Amerika kwa na bere rama en do ele bere do jigre en do kide gembelen bi alo kwa kini nguru balde al ene de bapale kuzi khartum dio na inas balom ba alo kwa kay min ale kiso 80 na kusela. Ana kila bi ato atangilona. Yere. Ato kin kwaso duba ila long ala kin kwaso yeddin kiyen ana kiyen wo banne wala ba kin kwan birsin ala qartin. La dembel ele bele siya ba ki ke kwa de len tulis ba ukane kursin kwal junubin bor kusin so adias ke mana kwal da fo kusin adias kwal jabal nubu kusin nan adias ke ba ki kwere sen musite teska na ay dobi dun e greve nan den hakani nan den to hakani na kwasel kurine sin kien to kutumu nan kien lo da kala se kuye nan kala se nyedden de lole kane inning na asi indor kwele sen dubi du kwele ay lole mis duo kwa ele kala le yen kwele al dien kwele ala nyanga nuya ramba wala yang se ampo ba indosi ninki ko zangi ninkel na ma bora university ko ba men ko zangi bari ka ba zangi dika na ko ba zangi bora ba tay e zero. To kwanta bun zonga kirsimo e ki dan samba ala haraka gesture siram to kan incoming amang ko lam boru sis lotu lele kago na kikien nyet arratari ka ko tagir kwa ki yang ta kawre ba mar kidan jawrin yal kawre yang sai len kawre idi mune ki kin kwa kawi ki yen ki kin kwa kawi ala yenge na kwa security dar for dio kin kwa yenge janjawido hamitin yenge janjawido ato yenga si kundi na kwa min joda ke nan kwa security ato na mam ten idle kawgul na yenge na borunga pangale kan na ke so foran kawi alan songo kan na wala puri na isle dora borun to. Isle ki songas konga Darfur dio ala kwa kusera na kwa si do iru na kwa si borungwas ke loas ke imbalan konga na kwa to ko ngale ke na male ato ki kwelanse in kwa kin kwa si bi ala khota wer kwa ba na kwa kidin dio ngwai wo ala kurtun dio ke ay si berringel in borusu so to ko ala ay kergi ne kingosi ay bundu kingosi gi karrabawe di quwat ghairin den dio na quwat ghair kwan kila nyet ala dio ke kwa kila trinya kwa ga na quwat ghair kwa ke kwa nyet kige ala ki entonga khurtum dio ke ne ki amarata khurtum dio ke ala dor jige. Ay karra ka ya ko baran kangering na songa ke ya ko baran kangering na songa ke idin abagel na kwa se jangara na gozi pa je bang agmo songa ya ni ki ele ya balance banda ki balance banda balance kanda ba baran mai idin ne ki banganan bidai da bed ki kwa kira kambalan dio. Nama ela inkia ko dozi falkan di na kin kwasi ero ki ngang na kun diba na bang el diu na greve ki na lombal ko na do ki zara dai ni do ki zara al ko taghirin dio ki do ki zara do ki zara al ko taghirin dio ki na haraka gesture Sudan sitabe do ki zara kaldoze dai da ki borun zara ki ko na dio ana di bola san imboru de gare bola san dio ki ngase ke la ko ila ko dio ki aba bola san kalom si na ki se bere ke la kambe kamina kalom si aba bola san imboru de gare benna mu fawda ta si jabal nuba ka benna mu fawda si Darfur ka abundu balba al khurtum dio to tibbo hilla ala waja ke ba nala waya ke ba na ko mu fawda ta la bi gal to na jalma dam buru ngede na ay dubi do undu yani da buru bi se khurtum de ba khurtum de undu de le kare de nyade ki burai na barakatai daing tin agin na kasaba long keso ta kwasin tabun kando na to sunga kel kame do ga sunga ne tirijin kuang de dali al dual kitri ki jirgin kwan dali da sungo fo balbal na fojo la dual ki sudan dem do kwan dien dali da sungo asoy na barafatay na karo gus kwan tin nan min alang bidiyen sur alang bonno ko sur ba yidi na bidiyen konne bien konne go illa go illa go da biber bien go da biber konne asa ada fiya wana fiesis ana fay na kiboray na barafatay kimang simin soba si simetullengo kiboray.